Herkese selam arkadaşlar. Bugün size Minecraft 0.12 1'e buldum. Ve bir de size köpeğin tasmasını değiştirmeyi, köpek evcil işte köpekleri yavrulatmayı göstereceğim. Yani yeni bir seri açalım. Böyle dursun işte ya, hiç fark etmez. Donet diyeceğim. Yeni hadi ya. Videoda yapma ya, videoda yapma. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir teknik hata oldu. Aman kreatif flat okey yaptık. Şimdi hemen buradan arkadaşlar neler olduğunu göstereyim. Hiç bakmayacağım yani, aynı şeyler. Etler de, yemekler değişmiş, böyle şeyler gelmiş, iksirler gelmiş, görünmezlik falan. Bunlar da köpeklerin tasmasını değiştireceğimiz boyalar. Onlara hiç ellemeyeceğim. Şimdi köpeğimizi bağlayalım. Önce köpek yavrulatmayı göstereceğim. Sonra büyüklerini şu etten inek eti. Hemen en son tanıtıma geçeceğim. Bunu görüyorsunuz. Aha, kaçmasın arkadaşlar. Kontroller bayağı değişmiş ama bak. Mesela bak arkadaşlar, böyleydi. Buradan falan yükseliyorum, buradan. Bunu böyle yaparak yükseliyordu da. O yüzden işte öyle değişmiş. Bu yukarı diyor. Görüyorsunuz şeyde. Sağ alt köşede aşağı yukarı var. Şu ortaya basıyorsun. Sol alt köşeyi de. Düşüyorsun işte öyle. 2 kere basınca koşuyorsun. Sonra uçarak 2 kere basınca hızlı gidiyorsun. Böyle kardeşim, olur mu? Şimdi bir tane daha köpek yapıyoruz. İnatçı köpek çıktı ya. İnsan bilmiyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi kaldırmadan önce boya rengine göstereceğim aslında. Bu yemek bölümüne giriyoruz. Hemen arkadaşlar şuradan annenin rengi babanın bu olsun. Annenin mor olsun. Yavrumun yeşil olsun. Hadi bakalım. Şimdi yavrulatacağız önce. Bu yavru tamam. Buna da et veriyoruz arkadaşlar. Hemen. Bu baba. Babayı böyle basılı tuttuğumuzda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da anne. Bakın baba mavi oldu tasması. Annenin de mor oldu. Yavru. Gel yavru buraya. Yavru. Yavrunun belli olmuyor arkadaşlar. Biraz belli işte altından. Bu böyle arkadaşlar. Şimdi tanıtıma geçelim. Şimdi arkadaşlar. Nasıldı onun? Heh. Burada böyle işte biliyorsunuz. Hiç denemeyeceğim. Hiç hepsi bildiğimiz. Arkadaşlar. Buraya geldiğimizde işte böyle şeyler. Elmas şeyler, zırhlar falan gelmiş. Birkaç hayvan gelmiş. Leopar'ı biliyorsunuz zaten. Biliyorsanız bir tane göstereyim. Görün bu kadar. Böyle. Kedi de yapabiliyoruz arkadaşlar. Kedi yapmayı da göstereceğim. Kedi yapmak için de bunu alıp ama önce bir kapatmak lazım etrafını. İşte. Bunlar yaramıyor arkadaşlar. Of, niye olmadı? Çok bekletiyor arkadaşlar. Öldürün gitsin ana. Gelin buraya. Gelin buraya. Öldüralım. Sit. Otur. Sit dedim yani oturmak demek. Öyle küfür anlamayın. Aha, bakın böyle evcilleştirdiğimizde böyle değişik değişik kediler gidiyorlar. Tanıtımıza geçelim artık, tamamen geçelim. Bu böyle görüyorsunuz, yemekler kaç kere tanıttığımı biliyorsunuz zaten. Böyle işte iksirler falan gelmiş.
Kılıçlar böyle süt gelmiş. Redstone'un şey hali gelmiş. Sonra bu saat gelmiş. Sonra işte o kedi geldi. Bu kadar yani. Şunlar geldi. Bunlar da şey gaz biliyorsunuz. Bu da magma küpü. Bu da Blaze. Hepiniz biliyorsunuzdur. Böyle işte. Şimdi buraya da hiç yani aynı şeyler neredeyse. Şunlar gelmiş. Anvil gelmiş. Şu iksir makinesi gelmiş. Saksı geldi. Arkadaşlar. Şunun 2 blok geldi. Şu blok geldi. Sonra şu kafalar geldi. Sonra işte bu kadar. Saksı geldi. Şu bloklardan hiç yani değişik bir şey görmedim ben. Şu gelmiş. Kar zaten bu. Bir de bu. Bu kadar arkadaşlar. Bu videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Özellikle ama beğenin. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.